hamjakna biaparo gai padi phani hai जों kaitani kokthai srunglai khago thanglayana tini जों je srunglayana boni topic engkha Thwimani yagulo borokni langma Thwimani ulo borok munishoni langma tuyi जों srunglayana ga pilaskan hari suriban bogra kaitono hambai ro nini naikol mungbai जों tabuk sukjura kaham kurun teba hambai ro nang Calvary cross thyi jini mathai no naka जोंनो hamjak ma bai जोंनो nini tongthai wat langani bagai o kosto tekto no nang soyi nang thwinani gosiwi naka kaito suprai no hambai teba जों bono bar bar bukhaw mai tongai nini dagi marok no bukhaw chogui tongmani kaito subati toni hniba जों tabuk tongmani engkha nini haphuanani bagai nini hamjak mano bino sai khanani bagai toni mole usungsa ni borok rok nono sini yawi morke bukhag lam roi tongoi mani जों siwi mana जों nuwi tong kaito subati जों borok no nini thane to manani bagai nini kok khanawi tongoi manani bagai kongma jorabono जों sumso sungsani tongmung zaman sungsani wansokmung sungsani nahormung mosung kelegi tang kaito जों हाय हाय sosawi nabi ni thani yaparo tebo जों मोनसे बायथा जरानि फलबाय कल फैनि नै बुक्रा जिसुं बायसुरिसन आमेन गाहाय हाय लामसोगो Thwimani yagulo borok munisho toma angnai ba ulo toma angnai borok जों belaikana sinani nango Christian rok tomani male bono siya ke जों bo usung sarono jeni bukhano rowi tongnai जों bono kaham ke sikang ke jeni bukha usung sarni aroni जों tiklai tuipi manang ge Padi जों Bible pila thanglayana pila Thessalonians Hebrew chapter 9 verse 27 Hebrew chapter 9 verse 27 yang perwana waisale joto borok noma thithai aboni ulo kaitorbai bustumjaknai salsa joto noma thinai nge kai Kristo nomania ke boro bustumjaknai piaba je jisuno poito klaini roke u bus ni yakni yoka abono जों kaham khana sai mana ke tini ni wansuk laimani abongkha जों sai mana jini tini ni topic ni wansuk mongo thangani sekang abono जों wansuk laina jini borok munisho Engmani borok munisho wo जों portham tongmani nugo jeni besa jeni langma dei phola English by ke ho soul spirit soul dei spirit besa soul spirit aba jeni kok borok by Bible जों bono phola nibo spirit no phola ni no suimani nugo langma no phola ni no जों klaimani जों nugo teman mole jeni ro ba kokni bahasa ni awang mabai Hebron जों English Bible ke mano besa temanai soul dei phola ke obono o kait mangthang bisingo phola जों besa Thwimani yagulo jeni phola bo kusung tongnai bo baya sini besak to salsa kemai painai nostongi painai sogui painai जों जेसे tongan musukhan tongmaya haipana sini besingo tongnai u phola tei komoria
bo molbrum brum ni bagino tongnai ge u phola borok munishoni jeng phola bai snamja jeng besak bai simiya chini phola besak ni bisingo dongo and tabo jeng omono sitai klayo chini phola boroni phai chini besak to hani takha kaito jeno hani snamka hani mani bible sawo hani snamja hawno kipilnai pia phola ke kaito romani ba kaito ni orono kipili thangpinai ke pedi jeng bible ngali mano Genesis chapter 2 verse 7. Genesis 2:7. Ang puro no apro ke subrayong kay dorhani kisisa hanawi borok no taka te bini bukungo suburi no thangnai rangma dawi reka hake borok ketang engkap oro jungnugo borok no hani taka te aro rangma dai roka hake bukung te rangma dai roka hake borok ketang engkap 26, 27 thangai na chapter 1 verse 26 and 27 Genesis chapter 1 26 27 hake kaido hai ni saka phai jeng bai kosor ke borok no snam nai jeng om hai ke snam nai tui ni aro nokhawo bilnai tokrok te nok ni bolong ni bebag yabrui mal mata rok te malai himnai rok ni sakao borok ni suar tongnai hake kaitor borok no bono kosol ke snamka jelate buri ke borok no snamka oro verse 27 sawo kaitor bono kosol ke borok no snamka jeng kaitor no kosol ke snamka engke jeng oro one sok time borok munisho kaitor bai kosol ke snamja o kaitor bai kosol homone bomo Sini besak to kaitor bai solna ni kokia. Nge Bible sawo John chapter 4 verse 24 kaitor ka phola. Nge o kaitor ni phola no borok munishuni thani tongo. Te mal mataro ni thani o phola kri ekmatro borok munishuni orosimise phola tongo. Nge o phola no kaitor no kosol tomon ne kaitor ka phola te o phola kaitor bai tongui nai. Nge kaitor o phola no Rikok nani bagino Jesu Kristo no o sengsaro rohor. Engke Thwimani ulo borok ni phola tongwi thangnai kusung bote thwiplaya bo tongwi na thangnai. Engke Thwimani ulo jini langma temanai thagya jeng tongwi nai. Jeng kaido no kosol ke jeng snamja kaido ka perfect bone ba kaido ni kane mungsa bana sa sogya ba sogya mani kre bo ka complete nge jeng jepro jeng besat no sung yakari thanai jeng bu kaido hai ke no nai teman la bo phola jeng bu phola jini phola bo bai ma tongwi nai kaido ka mol brum ni bagi hai bagi semua mol brum no tongwi nai ga hai bagi nai ni jeng o sengsaro bo jeng jini musung mani engka mol brum ke thang tong nani teman mole jini bisingo mol brum tong nai tong mani bagi jeng mol brum tong nani musung jini bisingo phola tong mani bai u phola te triplaya tau krondi jini phola no sarani thangka ke
কারেন্ট তার সোংমা বাই ইয়া হাইবলে কারেন্ট তারো তোমা বনি শক্তি ফাই একে ও কারেন্ট চলে ওয়ানি বাকি পাওয়ার তোমার নাই generate electricity generate ingoni nang engke uttabok sini phola bo omo haina spirit homani abo kaido ni aroni phai engke kaido ni aroni phai mani bagi no jeng kaido bai rozak mani kaido ni aroni phai hai bagi no kaido hai kena jeng molbrum brum tongna ni musumo jeng siwo sotur asibo sorbara jeng tangya एक बेसिंग के बाद 100 हाइबना जिनि मुसुम माने दैबो थांनानै मुसुम कोइसो थैयानि मुसुम तमनि बागै जिनि बेसिंगो फला तमनि बागै ए जों फला बाय स्नामजा बरक मुनिसो न काइतर फला बसा रवि बसागनि बेसिंगो फला रका जों अम हाइकेनो स्नामजा उ ककनो बाइबेलो साव जों थां परि फिलायना पहिला थेसलोनिकी chapter 5 verse 23 आं फरायनाय जोंनो खा गोजांग्रोनाय काइतर नरकनो बेबागनो गोथार खालायथों फिया ब नरकनो नरकनि फलानो बोखानो दै बोसागनो जोंनि सुब्राय जिसु ख्रिस्ट फाइब्रु माजरा गरैखे दं सकथों ए अरनो जों कक बरकके बासा कक माबाय जों अर मके लुकिया तमाके इंग्लिश के अमके स्राय के अर साउथ माइसा आं परवन इंग्लिश बाय now may the God of peace himself sanctify you completely and may your whole spirit soul and body be preserved blameless at the coming of our Lord Jesus Christ. God is a noble for spirit, soul, the body, man, cinema. Get Jenny us pola no holashunan, us spirit, bo, mol brun, don't win it. Then Busak taken a man taken a pike, Ukogi. Come on, Barok or was so good, especially Jenny, they Kobun. Religion no point of planero taken a pike taken a paya Thwima ya golo si sini asol langma zenai tamane un langma basrap sa ne bagi si tok tui lo ma hai 21 din 27 din kena tok tui kubri bai hai bla boni poresi tok ba thangai dong ka ba kerut ma ge ong hai na sing ba hai na sini o sangsaro tok tui hai si salsa kumpai mana no ubeshat selai जों बार-बार जों नुगो बाइबेलाव फिलिपियान राव जों नुगो chapter 3 verse 20 राव जों स्लाइड लांनाय 1 Corinthians chapter 15 आव जों नुगो जों स्लाइड जागि थांनाय जिसुनि सुब्राय जिसु ख्रिस्ट बाइबेलाव गे अमनो जों नाय उचिनि फला जों तंनाय जों मलब्रुम तंनाय गाइदो जों न फला बाय ते काइसा जों सासाब साग्रो वे जों न मलब्रुम बय बाक्सा तंबैनाय अबनो जों बाइबेलाव जों मानो दाबो उ फला ते थैफ्लायो नगे बनो तैनो जों वासो प्लायना जों बसा मान थैमानि उलो जोंनि langma kusung tongnai te paiplaya sini besak engka sini mang eba besak engka tabo roni hani samjang sing te prong naikya tabo hani nok hai hani nok mane sabani bagai pholani bagai hani nok u mang chalsa bai krui pai nai nge u mang ni phola besak bai krui pai kan ke phang mang ni phola nokhari thangnai chalsa nokhari thangnai mane nung ni or tong mani mani nok ni nokhari thangnai chalsa sin mang thui nai je ogono no je pro phola nokhare bon borok thui mai ge u phola kai done thani
basainai kai tu beskango ma basanai ngeseng jodi Khatung tongsani u besakni nokhari asani u besak bai temani bagi besak bai phola tabuk sungto kai tu no sini wana mol brum brum ni langma mawani nge besak wo phola tongsak jeng Kristo no sini ui bono yachak kangke bobai tongini mol brum brum boni boro engkaba bobai tongini piaba bono yasagi maya kebuiki yasagi maya oke bobai kagi ma tongini bobai kagi boro bobai kagi kete kesa jaga tongo bongka morki soitan bai ma tongini hari jeng na This is Bible life in Job Manisha. Job chapter 4 verse 19. Log nungis kan drum ka Job 4 verse 19. Ang perwana Hanis namza nogo tongnai rokno bo busuk poito khlainai. Aboni ya pangde hadluise. Abo yongdul khaise kebek nai. Naliro hanis namza nogo tongnai rokno Naturally fola u hanis namza us namza hanis namza salsa baikru tangai salsa baikru bai bai nai pia ba bisingo tongnai nok phang engka fola abo tei bai play mol brum brum tongai nai get tesha Peter u kok nusawo Second Peter chapter 1 Thanglayana 2 Peter chapter 1 verse 13 and 15 13 to 15 Tanpornai Ang o sungsaro tonglang sak norokno o kok rokno muito khlai re thai khnei khakawo ang sawi mano chini suprai Jesu Christo ano srai srai ke samatui no ang dakti no o mang thui blang no ma khibinai hake Ang tribai ke norok sal brum brum o kok rok no muito klaina tri ke lama klaiwi rena nai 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 Peter ko sawo utri blang busan no ang salsa maya kari thanai hai bagi no bo kaitni kok thai piri tongpro mungsan saya salsa mana kos bo hakene bu buthar jak piaba bo jisu no kubu ke Yasak mana ni sekarang, ubusak no belai kini kiri jauh, teman le ubusak ne bebak ni wanso, piaba Kristo no kebuik keman mana ya kalau, jeng saya mana, jeng sama ya kan, agak ya kau ibu pun orang tongi nih, agak pun orang, teman le pun orang ni sipai mana, tak pun orang ni kibul tangpi ni sini asal no orang jeng kibul tangpi ni, teman le upola, bobai rosak manis, agak pun orang ni kibul tangpi ni, teman ke, jebono Bono yasak nai, bongke bobai matong nai. Tikisha, hari tangayana. Philippians chapter 1 verse 23. Philippians chapter 1 verse 23. Philippians chapter 1 verse 23. Ang perwana. Jadi nali tongken nirok Bible tongken nirok nai mana 23 ang ba kesep se khlai siwo ang thangai Kristo bai tongna musung sukha abose belai kaha orot Paul tomaisa English ka hini so I am hard pressed between the two having a desire to depart and be with Christ, which is far better. Ang ubusak no yakawai, ang Kristo bai tongwi nani musung ka, tongle o Kristo bai tongwi manise belai kahamku. Hai blessing Kristo bai tongwi kangke aro kosto tekto bukrika, kulung kusa bukrika, wana sinta bukrika, nen sengsara tong busak bai u sengsara tong sak jolatui biara siara kak maya kosto tekto kak maya wana sinta kak maya awai matana kin piaba je prosen sini subrai bai tongyo aw wana sinta mungsakri
tông thọ mang sự khushi mang sự lý đồng này này mang Thwima này ya gulo trên phola cái đầu bài trong người này ở phola để replay trên mang salsa komor này để teman này komor hamiang gay komor ấy thằng này tao nó hani nó tông tê hamiang gay bay khui thằng mà hay chỉ u besar bơ salsa bay khui komor ấy thằng này Ecclesiastes thằng này nó smai cái sản phần này nè phần này nè phần này ya golo phần này nè chapter 12 ek nisimi ginjora ang poriwana birmanni salphaya sini nang sikla jorawo ninis nam naisano bukhawo muito klaidi tamne hinba nang ang omotuike tong thok lia hne masanani sal sokphai phairugo sal pohor tal te athukri ro manat yasini sumui ro watui thakma ulo kipili phaipinai apro nok muruk nai ro Kului pranai, borok kerak ro mak kong sonai, gom perenai ro bo, borok kisah le samung yakari renai. Tai lam tui nai ro bo, nuprom ke se nup nai. Orang ini borok kerak ro, menai nai ro, kului pranai, borok kerak ro mak kong sonai. Mana salsa burang ke kok soi. Pemakai sen painai pemakai kau. Kesan orang nugo orang teman saya Solomon, orang tu Raja Solomon suilan mana salsa cuma nai sini mokol ber orang kau berada teman saya Thailand tu mokol nuprong nai di salsa sen pura umprong ke mokol be pai khungzo be pai mane khana ya ngre mokol nu ya ngre chini pha kra ke tong mane kong re ngre pha kre ngre omo hai ke na salsa pai thang nai piaba chini bisingo tong nai ke bo te pura be ra ya nu kya be ngya komok ma be ngya bo bible sao te be omong ngre kra ngre ba teman omong serang nai di Bible so get verse 7 no nai verse 7 hadlei tewaisa hadlei khapina sekan te kai to romani phola binithani kipilei thangani sekan om haido dewa nai geseng salsa kai to ni aroni phaimani seng kai to ni aroni kipilai Piaba oki pilani sekarang seng pura nai hai nai of course baksa accident yang ipan tanpa yusrai sani na hai pana obono sini ayuk sogui seng tanpa nasi besar asal kedegi ekso asi no boy ekso ke kong nai sing baik ru nai mokol luki ang nai kuzuk nai yang nai pa belut nai hai nai deh sing orang serai ke sing nugo mana no sini ubesa uman baik kuri thang nai pia ba bisingo thong nai uman bo dei pai playa bo mor brum thong nai ke jo to borok munisho o sangsaro paisa jo to ni no uphola tongu uphola kai tena ro kipil thang pinai kipil nai sekan borong nai homai no seng maya sagai mana nai ngiam ke bobai bus thungsak nai seng sai mana je teman nai dakai draw
Jisu Kristo bai baksa kruso kanta bujak nairo aron bisingo जों nugu माने borok gornैनो जों nugu borokni थैमानि यागुलो borok गमाय थांमानि गमाय पाइसोखा होनै बाइबल जोंनो साया तमा जों नु bo Jisu Kristo khorok sana sawo nung tini no angbai paradise so binai mane u thrimani logana paikha hi jang nugya mang thrimani yaglo no paikha ne jang nugya Jisu tumaisa angbai baksa nung paradise so tongwi phainai ba tongwi nai tini nung angbai baksa paradise so binai ni samun jep sin mang paikha no pai mani kok kre sin phola tongo abo mol brum brum no tong nai secondly number 2 okay sini phola kaitor engkam mol brum brum ni bagai hai bagai sini phola bo mol brum brum no tongwi nai suari rok bo mol brum brum no jengbo mol brum brum no tongwi nai suari rok hai pana jeng je pro sini mang no yakari thango jeng suari ni sai kusuko suari engka temanai जोंनो सेवा खालायनाय जोंका काइटनि बसा जे मोथांजाग्र बाइबल जोंनोबो बरकनो काइट आनि साजला साजग्र नि हमनो पिया सुवारि रकनो साजक साजला होनै जों खामानि लुगैया सुवारि रक जोंनो माने जोंनो सेवा खालायनाय जोंनो मखलायनाय जोंनो नायखलनाय जिनि जों न tong thok roni khatung roni badi borok sam khainai awase soitan bu mol brum brum no o mutan ardi piaba soitan bor tongine mor kewo mol brum brum ni bagi tongine abo जों nugu जों ji जों mol brum brum tongine engga जों jini temanai jini jusu Abraham Isaac ong hairokno जों nugine जों malainai borok temang le borok mol brum brum जों mol brum brum borok tongoi जों malainai Ready? This is a Bible nalibana. Ephesians chapter 6 verse 12. Ephesians 6 verse 12. Ang porwana. Jeng borok bai coba nang laya. Tamoke nokha sakani matai hamya rok bai pia o manakza mol hamyani bugra rok bokrok rok te sengsani pan ganang rok bai se coba nang layo. Geseng o sengsara tong probu seng sebab coba nang lai. Kristen rok kebai ke sebab coba nang lai. Soitan mol brum brum. Enggak soitan apa no? Jenno lama koroi tong bongoni nai. Kahani bagai seng soitan bai se coba nang lai dong. Sadducees Jisuni jorabo Sadducees nei dol Israeli bisingo tongo borok polani kokno ba spirit ni kokno borok poito chaya hani bagai borok Jisu hakoni basa mani kokno borok poito chaya teman mala borok ni mote pola kesekeri hai nei जों Bible nugu जों nugu je Mosi Abraham ni onek মানে কয়েকশো বছর পরে বসে Mosi ফাইনালি जों nugu piaba जों जेफ्रो काइटो Mosi bai nugza fayo botomaisa ang Abraham ni kaitor, ang Isaac ni kaitor, ang Jacob ni kaitor ne Mosi no sapai mari nugu. Teman bagai mahai sapai teman male Abraham
tabok komoria ko bo dosak to thui thangka phaibono bo komoria ko bo tongko ngaseng bono Abraham malainai Moses bai malainai Peter bai malainai komoria ko borok tongo borok bai jeng malainai jodi jini busak kaisano jeng busak thaikyang kana paikyang kangke kaitor haike sayang kama ang Abraham ni kaitor ni sayang kama tamala Abraham paisi paikya piaba bo sakno ang Abraham ni kaitor nei bo polijoy romani jeng nuk sadusis borok folano poito saya hani bagai Jisu tangiba samanan bu borok bisa saya samanggo peri samanggo naliyo samang chapter 23 verse 8 oko Luke chapter 20 o tongo haipon samang 23 verse 8 no nalisyo 23 verse 8 ang porebana tamni hanke kathirok thangai bachakla suaribo gurui nutaibo gurui khnai sadukai rok sawo yang farisai roke a kathatham no gosiwo farisai roke pojoklayo suari tongo phola tongo okokno farisai rok poitoso piaba sadukai borokke phola ni kokno bisa saya suari ni kokno bisa saya te motangjak mani kokrong no borok bisa saya piaba umok kebuino jeng salsa besakno yakari mathangnai piaba arono paikya ukogi molbrung brung ni bagai sing tongwine kabang mo hai tabok sorabu tongo kabang denomination tongo Jehovah Witness rok borok omo hai no borok bisa saya nega Kristen bisingo bo kabang mo tongo o sungsana bebak ni wan sogo hani bagai o sungsani bagai no walai soglai toglai jekamana o sungsani mani no mananai obahike bukhaw sopai piaba tabok sen thri o besak no yakari thangmani ulo langma tongo jeng aro tongwinai molbrung brung ni bagai kaito bai tongwinai hni wan sok manai borok ro o sungsani manai kunai note torjagia jemana la o sungsani manai kunai kaito ni thani mungsa sukya o koso sungsaro jorati juko ai bo sungsaro nang salbu suk tangnai lose gate kaisa ge chini fola manene fola ni bisingo chini bibek ai ko jeng ko wa jibe no ko ko ro ti mang sirai mana nang mungsasuk bino nang chaya phana bukhaw wan mo khlai kang kaini bukhaw tamabu kaisa kosto sokai mai omai ko consciousness jeng nugo sini Lazarus ni logewo jeng boni aro teman no genangsa bai Lazarus engkesen aro nugo je genangsa bo sengsara tongpro tema engka bono mui toma mani nugo morge wo tangbe haide ang tong thogui tong ka apro haingka po belai kana regret engka haini bagino bo saka bo sangka ani nukhung no thandi Lazarus ani nukhung go ani takhu khorok ba tongkho bono amono Abraham no sadi jate borok rohoi nung aro thangai borok no kok sai manani bagi jate borok oro ang haike phai kosto mauni ang musugya temanla ang kosto mani dong kharo ang borok no oro phai teng ni naya ni samani sen nugo ge Abraham masaka jung nugo je Domai sakamaro Abraham pada jeng thang lai kana Luke chapter 16 no ang adin ko wording kisa pokka
Luke chapter 16. (26) निचेमे 29 जोड़ा 26 निचेमे 29 जोड़ा ang porobanan hai pano norok bai chini kecharo hakor kuthuk tongo abni bagai no oron ni norok ni aro thangna muchunggibo koroksa pano thangi manya pia norok ni aro ni bo oro phai maya hake aganan hai nei saka apa hake ang koijao ani apani nogo lasarno rohor jadi aro ani takuk somte korok batongo borok simi pano oro tekto man phaya deike bothange huske ruiton Abraham hai nei saka ni takuk rokno hus khlai na bagai musibai diari roktongo borok ni kokno nini takuk song khamatun oro diari roktongo mane pastor roktongo purnai roktongo borok ni kokno no diari rok ni kokno no borok khamatun ikena borok aro kaito ni tongpeo sogi mana geseng oro gnangsa bagai kana kosto tekto mane pri thopsa ni bagai jontrona ngi tong mane seng no kaprai tong mane seng no ke borok ro borok mol brum brum tekto wo tong winai kaito no manyawe o phola o thuiblang busak ni yakari thangkhang ke o thuiblang busak tongsak na phola bai busak egloge tongsak u bisingono kristono maya chaknai obose borok munishoni langma ni purpose o sengsara ke haine hai sini busak thwimani ulo sini langma tongwi thangnai paya arona paya hai bagai jisu kristo boko thang tongpro salangkha nini yagra yak nuno sum sogo kiklai kangke tam soi kibili yak kongsa krei ke norogo sokma sai chukno haus sokone hangkugo nini yagra ni mogol nuno sum sogo kiklai kangke ekra kibili mogol kolsa krei chukno haus thangmani hangkugo mane mo samani tumago jei kepana sengsara kosto mane pana jesu panang teng jeng mane borok ro aro ta sogui teng morkyo ta sogui teng je kepana kaito ni orne sok kaito ni aro sogui man teng ogo samani kokse je no morkyo tama jeng Mark chapter 9 rogo sung nugo 9:48-49 rogo tumano aro yong haino hor jala jala simiya yong bu tong nai makre wi sa wi mokol bising rogo hawi sawi mane suja ko nono kosto tekto ngani ko aro tekto ni tekto no kare te mungsa kri je prono wa hulu sima tong nai neso je prono wa hulu ma tong nai ne bai boloso nge sukno hawo ke kaito tong mani jaga wongke khak sangi tong ine kos tong mani kisaban kerike perfect place tek tong mani kisaban kerike wana homani kisaban kerike sinta homani kisaban kerike omai jaga wo seng tong ine ke kaito bono no nayu borok no aro tangten ani bagi no seng 1 Timothy chapter 2 verse 4 go jungnugo kaito bebang borok no kubino siwin mo thangja thung ni nayo korok sar kono morte sok thung ni bonayo yaba boni kop no poito khair bage kolangma soitani loge morke o sokna geo morke ka soitani bage snamas borok ni bage soitani bage snamas haibana borok soitani kok nawe soitani loge rek thana musukma bai kaito ni again soba sama bai borok soitani loge no soknai ge haini hai sana ni sungo
chini fola tongo borok muni shoni fola ge u fola bo thriya mol brung brung tongo ne salsa u thri blang bo sakno yakare thangnai ge jeng Philippines sonogo kaito chini bo sakno slainai bo sakno slaima bai bo te kaisa jeng sasa bo sagro nai ge jeng sasa bo sak mane folani bo sakta hani bo sakliya folani bo sak obai kesen Jisu Kristo fa sajla ola kata tongmani jagao jeng tongwi nai ge obono jeng sinai nango obono sikangke jeng o sengsani mani kunuyo jeni bokha tongmani no jeng kariwi ba kagi phaima ge obono kubui mage jeng continue klayo na dewa shapro polani mane jeni thwimani yagolo jeni bus bisingo tongnai phola bo tomangnai obono tui jeng tebo senglayana buskanai salo ke tini asal jorana pairosinai hambai jotana surinai bugra kaito no hambai ro nang jeng no haina hai jora ka maro pikya nini kok bai jeng kerak manan bagai nini kok bai jeng chini poito kerak ngai o sengsar urumuru wokana jeng nini paising basawi kerak ke tongman bagai jeng phanman ka kaito no hambai nini thani jorano yapar bugra jisung wisubisa